heiti Charlotta Mikkelsen, er søluráðgevi í Telebúðini í Klaksvík og hef starvast her í 14 år. Jeg søkte læreplass i Telebúðini til mér dama vel að arbeiða við fólkið og eftir það fortsetti ég som søluráðgevi. Mér dama best við mínu starfi að ongin dagur loyka. Hver dagur inniber nýtt fólk og nýttar avbjóðingar. Það verður vurst okkur aðlið að arbeiða sjálfstöðugt svo við það bestan hótt kunnu veita okkar kundum góða tjenestu. Velkommen til Telebúðini Klaksvík.